Góða kvöldið, áhorfandi góðir, verið velkomnir að skjánum Sport TV með ykkur hér í Laugardalshöllinni. Annað kvöldið í röð. Hér fer fram eins og glöggir áhorfendur vita æfingamót hjá U20 landsliði Íslands. Og í heimsókn eru Svíjar, Finnar og Ísraelsmenn. Og Ísland vann frækin sigur í gær gegn Svíjunum eftir að vera undir nánast allan leikinn. Þá tóku þeir fjóra leikhluta 23-8 og fóru með sigur og hólmi með þremur stigum. Læsilegur sigur hjá þeim. Í kvöld eru þeir aftur á móti að mæta Ísraelsmönnum. Ísraelsmenn eru í Areli eins og Ísland núna í þessu móti í Grikklandi eða Krít skilst mér og það eru Svíjar líka Finnarnir duttu niður í B-riðilinn en Finnarnir aftur á móti búin að vera hörku góður hér á þessu móti og búin að vinna báða sína leiki unnu Ísrael örgla 86-68 og unnu svo Svíjarna hér áðan 74-70 í flottu leik, hörku leik þannig að hér hefst þessi leikur og það eru Íslandsmenn sem að vinna uppkastið það gerur Svíjarnir líka í gær kvöldi við erum sjá hvað þeir bera, þetta frábærlega spilað og þetta brotið Tryggvi brotlegur vel spilað hjá Íslandsmönnum og setna vítið líka beint honi ekkert að þessu skóðstíl já drengum og þeir pressa hér Snorri gefur boltanum á og Þóri og þau skrým þessu fenn Bosja í pressa á Þóri Þóra Kári og Kári kom Ísland yfir í fyrsta skipti leiknum í gær með vinstri og aftur gera þetta var nákvæmleins þetta var endursýning á skotinni í gær þakka fyrir Kári minn og jafna leikinn hér 2-2 koma Ísraelsmennir Kári, nei Tryggvi trublar hann að skotið á blatt sjáu þið sendingunni hennar og býtur nú við boltinn aftur út að Kára, Kári með þristin hann er stuttur en Snorri hendi sér eftir þessu en ætti þetta við og boltinn út af það örlítið upp á styrkin hann í skotinu hjá Kára og döða frýrændu körunni fætt boltan hann kannski örlítið á sinn hér kemur skot já, glæsilegu boltinn já, Júvel Súmann að skora sín fyrstu stuðstig og staðan orðin 4-2 Ísraelsmennum í vil og Kári nei, sí, tryggur sig Kári hér skildur hann og þessi er honi vel gert hjá Kára og með 5 stig í þessum leik allt annað sjá til hann núna hér í upphafi þessum leiks og lengi gang íslensku liði strákarnir í sóknarlega í gær og það var aðalega breki sem að var þeirra besti sóknarmaður Eri Þristur og hann fer allar hringin og upp úr og Kristín gerir hér upp gefur boltan í mundi hot Snorri í Þristin hann er stuttur líka hann er döða fríreina frammi Arsi og leggur hann honi Þorger, viltu fá villu þarna Netanel Arti og frábær sendingi og Kára býtur nú við en jújú, hann er haldanum Þórir, með þrist, já erum við heitið strákandi núna erum við komið hér að hitta fyrsti leikurinn fínur ykkar en hér er verður að hitta þessu skotu sem að það var mjög erfitt að hitta yfir á glæsilega gert Skot og hann brjálar út í sjálfum sem ég hafa ekki lagt hennan honi skiljanlega en þetta pick and roll var vel gert í aðeim pílun honum og hér fá 2 skot aftur er það Daniel Kóberberg sem að fær skotið Já, hann setur þetta honum í stór leikmaður með flotta skotstíla það er ekkit flatt við þetta skot hjá honum góðu bógi hjá honum Já, beint honum í bæði tvö
komið fjögusti í gallinn strákurinn ég ekki segja það það vill að það að Súfben Mosja sem að brotlegur fyrsta villan á Íslandsmenn það villur á Íslandika Kári og Tryggvi konum villur staðan 8-8 og þessi sending slæm það að fara hér og hann lítur að skora að treðið með tildrum já já þetta með fjögustig og góð pressa að það að tapa bótti á Íslandíkunum og frábærlega gerði á Þóri óöppir hann það, missi bóttan gefur bóttan á Snorra, Snorri, fyrir þetta við það tæmt þetta demma skref já já, skref á Snorra komið yfir 10-8 allt opið Arti, hann öflugur en klórað þessu, Kári Þóri, missi boltan stóðsending á Kára, Kári fer inn, hann að flóta já, kemur flóta er hann núni, vel gert hjá Kára og með síðusti drengurinn hann byrjar þetta vel Þetta er örfættur Nóri stígur vel á hann hérna Sendingin frábær en Tryggvin að stoppa aða Krónberg Kóperberg Það að segja Sjáu þetta, velgerð til Kára Á Snorra, Snorri upp og ofan í með boltinn Velgerð Vistu stígin á Snorra Og Ísland komið yfir Ráður leikur hér, 6 mínútur lina Nei, 4 mínútur lina segja Þann 12-10 Og þessi lafir ofan í, þetta var leikmaður nummer 50 Jóel Súsmann sem hann leggur þennan bolt ofan í Ára Kári við verðum með boltan, gefur honum á Tryggva Tryggvi leitar að samverja það var sjálfur eini frábær sending, erum við ekki að segja það og Snorri, nær ekki að gera sér mátu þessu Tryggvi hérna, reyndi skot já, stela boltanum hérna Snorri, 3-2 Þóri Kári í skotið og aðra stutt Þessi að fór í hringin og kera Íslandsmenn upp Ú, þetta bara runningur Já, já, frábær vörð þarna hjá Kristni Tóksu stöðu þarna langa og löngu síðan Það var að Tryggvi og Snorri sem að koma út af inn að koma Yngvi og Breki Breki kom sterkur inn í gær í sínu fyrsta Eða segja kom inn á fyrir Tryggva Fyrsta leiklunda að skoraði strax 4 stig Sjá hvað hann gerir hérna Árað Kári Breki Þórir Með þrist að gegar Og býtir við Kári Ekki langt frá því að vinna hann að bolta Nei, jújú, þeir eru vinna hann að bolta kemur Halldór Garðarinn á og út að kemur Kári með fína leikir, 7 stig í fyrsta leikrutunum og Yngvi fær boltan hérna alveg í hotnum, tekur bara skotið og það gegar frábær vörð aftur á móti hjá Yngva stráknum og neglir honum í Ísraelsmann þarna hittar ekki Netanel út að vel gert hjá Yngva hana Yngvi Þór veitir að það erfitt skot og maður svo bara boltið tilbaka svo leysa að svara þessu breki opi skot tekur skotið það er ofan í bang bang eins og það kallað rópaðlega gert þristur hjá breka gilva sinni og staðan ofan í 15-12 Íslandi vill það góð vörðina hjá Íslandíkunum og fæsla Já, frábær vörð hér í Íslandi Kristinn með Já, það var ekki skynsæli sending hjá Kristni en þeir halda boltanum einhvern síður Það fyrir, hætti við
Kristín leitar að breka. Finnur hann ekki, brekið kemur í hjálpina og tekur þrýst nummer 2. Ó, hann ekki langt frá því þessi. Bolti að fara honi en geigar að þessi sinni. Og Halldór Garðar brotlegur hann af. Snjólfur var kominn inn á Takk Trjárvillir í fyrirháleik í gær Spilaði ekkert í seinni hálfleiknum Þeir láta Láta bekkinn fljóta Það þarf að spreita sig að flestir Þeir trekki að missa bóninn en nær að vinna Komast fram fyrir hann Pressa hann svo vel og frábær sending Og þetta á Það hefur verið falleg Tröðslag hér Yngvi reynir þrist Breki í partunni, Snjólfur vinnur boltan Og kemur boltanum út á Þóri, Þórin Keirir henni gegn Frábærlega gert og glæsir Karfa, bara eftir karfa já Þóri Og fimmtast í hans Og hér Villa á breka Sautján tólf hér Ísland skoraði 16 í fyrsta leiknum þegar gær Var undir 18-16 lendur 11-1 undir í fyrsta leiknum þarum Komið til baka Ég venda Ísraelsmenn í frábær vörð hérna á Þórin Kemur boltanum á Yngva, Yngvi leggur núni glæsilega gert Þóri Ísraelsmenn búin á honu Hann tekur leikleif og Íslandingarnir með glæsilegt rönn hér og hér hvað finnir segir פספסנו כמה דברים בהתקפה. ברגע שאנחנו מכריחים עזרה, אתם באים מהוויקסייד, זה או פאול חזק, או פאול חזק. לא להישאר על הכדור שני שחקנים, צריך ללכת לחטיפה להתחייב. אוקיי, ברעידה להגנה דיברנו על פאולים חכמים, פספסנו פעמיים לארבע נקודות קלות. טסים להגנה, התקפית, אנחנו צריכים לרוץ בקווים. תדעו על מה לוותר, רצים בקווים, גבוה ראשון, אהב את המגרש, שיהיה לנו ספייסינג טוב, כי כשאנחנו מערבים את החמש, אנחנו מגיעים לסיטואציות טובות. אוקיי? נכנסים לריצה שלנו, עכשיו אנחנו עם שני מובילי כדור. כמה פאולים יש לנו? יש לנו עוד שתיים לתת לעשות את זה חכם. לעשות את זה חכם. יאו. אתה אבל הכי פינור. אני הכי תקור דונקו מולונם. אבל... Það verðist þér eitthvað klikkað hljóni minn hjá íslenska liðina en við heyrum bara leikliðin hjá því íslenska Æja, þeir tóku leiklið, það er rétt, það er hóð rétt hjá þeir en skulum þá að heyra kannski íslensku leikmennina ef það er í búði en hér Villa á brekka Það var Tryggvi og Eyjólfur sem að gera sig klára Móta kemur Þórir og Breki Breki komið með tvær villur og hann hvíldur hér og Daniel Kópurberg sem að kemur út af kemur inn að segja Netanel Artsi út af það aðeins tvær villur sem að Ísarum búin að fá á sig hér á 7 mínútum Ísland búin að fá á sig 5 Það verður hún í hjá Tamir Flatt og þetta líka Bæði hún í 19-14, 5-stega munur 3 mínútur eftir af fyrsta leikluta og Snjólfur Þrjú vandræm en Eyjólfur nær boltanum Þessa mér að keiri hérna korunni Það illa á þetta myndi alda Þessi sending skelvileg Beint í hendunum á Flatt og hann stillur upp hérna Snjólfur, það villan á sig Tvö skot, bónus á Ísland
markkomið eða skotréttur þessi þið vilja kalla Platt ekki uppmála þarna á Ítalíunni og setna honi örugt líka fjústi hjá Hökkvittanum Tryggvi Tegir hér upp Tryggvi Tryggvi með bóttrættur Halldór Lundaði skotið, hætti við Tryggvi með bóttan Tryggvi kyrir að korfunni Skemmtilega gert en ná ekki að gera sem mat á þessu Bolti fór nú í hringin hérna Dómarinn ekki á því 19-16, 2 mínútur eftir af fyrsta leikluta Ísak svarar þinn hérna eitthvað Dópa snúningur og Já, þetta kallum við blokk Hann er boltanum aftur, hann Daniel Og kemur boltanum ofan í Opnir að það ítlingarnir Tryggvið búin að það Hendi eina góða blokkarna en hendi beint í höndunum á Daniel aftur Tryggvi í þristinn, nei, hætti við það Yngvi flotta bolta með verð, losa boltan, Snjólfur Vilja á leikmann númer 18, Tom Allan Sapir Þriðja litsvillan hjá á Ísraelsmenn sem var boltan Tryggvi fer í Þetta Tryggvi og hann Yngvi að leita að sendinguna Tryggva einbyttir sér ekki að skotinu og skoti geigað á endanum Þetta frábærlega gert og Karagóð já, leikmanni númer 7 Miron Ben Ruína skoða sín fyrstu tík og kemur Íslandsmur við 2019 Góð vörðin er Íslandsmönnum minna en sjáði Halldór Garðar frábælega ger Villa og Karfa góð, glæsilegt Já, dreifnum Halldór Garðar Helmarsson sín fyrstu stig og það aukaskot Ára Yngvi og Tryggvi sem koma út af inn að kemur Sæþór Elmar Kristjánsson að spila sína fyrstu mínútur hérna kom ekkert inn á í sínsta leik hann hann og Adam eru leikmenn númer 13 og 14 eru ekki í lokahóp en eru þess fyrsturinn þegar að einhver meðist það eru tveir mittir núna já, koma spika niður Kári Sæþór leik og uppir hann Jólfur náði ekki að halda boltanum en yngast sem Ísland á Það var að Kári með yngastið Sæður með boltanum Kári Kári, allt opið Já, og bara opnaði sturðan að þetta á rúllunur komst í gegn, þetta hann Kári og setta hann honum í Kári kom með 9 stig, vel gert í honum Það koma Íslandsmenn Mikil barðan Den Kári hérna með Daniel Krúmberg Kóperberg Allt opið blatt með þristinn, já, það honum í Það öflugur hjá þeim með 7 stig Einhjólfur með skotið Geigar og þá líður fyrsti leikluti og Íslendingarnir leiða 24-23 stigastir hjá Íslendingum Kári með 9
svo koma Kimi Þórir með 5 andakarðar og Breki með 3 stig Yngvi Snorri með 2 Já, Ísjöldsmunum að Blatt með 7 Kópaberg 6 Arsí 4 og Rúina 2 stig Villuna 6-4 í þessu lengkvöldaf Þannig að sjá íslenska liði núna sóknarlega með að við allan í ja, meirlutan af leiknum í gær þetta voru í gang í fjóralitluta og kláruðu þannig með góður vörn og góða sóknarleg skoruðu 23 stig í þeim leikluta Hluta númer 2 Það eru íslendingarnir sem að taka boltan inn Og frábærlega spilað og glæsilegu bolti beint ofan í Laðan og njóni hann Sæþór Elmar með sín fyrstu stig í þessu móti Og hér kemur frábær vörn Snorri vinnur boltan Kemur boltan á Kári, Kári á Kristinn, Kristinn munda þristinn og beint ofan í glæsilega gert á íslenska liðinu frábær byrjun og auka munin hér strax í 29-23 aftur reynar hana já, nú hefst tekst þetta og Daniel þetta hringin finna fyrir því hana Daniel Kópurberg með þessi stig Kári með 10 effort í fyrsta leikvöldanum hér fyrir hann aftur á uppin hana þannig finnst ekki leið þetta fara þessi leið og ekki með þristur stuttur og hey, Kristín sig tekur frákastið Kári með 3 frákastið í þessu leik og hér lendir Halldór Garðar í vandræðum tapa boltaði og skref já, það sást allavega hingað klart það tæknivilla á Ísraelsmenn sá nú gælum Jóel Súmann Súsmann ítti eitthvað í hann eða setti fótinn í hann eitthvað já, sparkað til hans smá pyrringur í gangi Já, Kári í fyrsta leikluta 9 stig, 2 frákust 3 frákust 2 stóðsendingar og 10 í en fótu, hér Adam Eiður Áskilsson að koma inn á hann líka að spreita sig í fyrsta skipti kom ekki inn á leiknum í gær hann eins og segi ekki í loka hópnum hann 13. og 14. maður hann á Sæþór Arnór Hermansson og Sveinbjörn Jóhannesson upp á mittir og þeir koma inn ef þeir eru heilir þannig sem þessi tveir klárir æfa stíft með þeim hérna þessa dagana Kemur Sæþór í skrýni Snorri hætti við skotið þess og ekki dæmt þarna 30-25 Aftur reynaði að tróa boltanum minn, Adam frákastinu, Keirir, Kári, Röra fljótu, nær þessi bolta, lítur á að villu, ekki það, jú, Ísak sá þetta.
Og það leikmaður númer 5 hjá Ísraelsmönnum Michael Moore Brisker sem að fær þessa villu. Kári heldur áfram að þá tæki verður þess að setja boltan honum í komið 10 stig 11 stig með þessari korfu og 12 stig þegar hann fyrir minna hann Kári Jónsson Adam Trotlegur Það sína fyrstu villu Lísu til tvær á móti eitti hér í örleikluta Prisker kom þessu bolta inn á og hérna tróðanum inn á Já, ná því Kúsmann Adam leitar að samverja Kári fær boltan Kristín Kristín og Sæþór hérna í samvinnu Kristín er vel með boltan undir í vandræðum Kári nýju sekundur hætti við Kristín fyrir þristur, langur þristur og hann ekki langt frá því að fara honum í þessi sleikti þetta ringin og Finnur tekur leikli villat enda á Snorra en Íslanda byrjum leikli hér næst 32-27 staðan það lýsvillur á lið og hér villa Adam yður brotlegur hann villan hans Það að koma boltanum hana undir korfuna er að vilja það Nei, þessi boltutinn, Kristín hana Líkað aðeins Platt kyrir að korfunni Og þessi róan í, vel gert hjá þeim Og þá fáum við leiklið sem að Finnur báðum Platt kom með nýju stík Þú með heyra hvað það sé Og stekkonar við? En alltaf við erum bara verðum að minka á völlin, við erum alltaf víðir svo þannig sko Fyrsta leið, þetta náttúrulega bara beint til þessi stræfukörunni sem gengur ekki sko Við verðum að halda hann betur fram að köpa Svo sömulegst verðum við að klárir þá að ef menn eru að gera sér líklega að dræfa við sem tilbúin að stíga Þannig að við getum aðeins bara að fengja hann aðeins til að hika okay? Hika og senda út, ok? Við erum með Ingo inn fyrir Kára, við erum með Tóta inn fyrir Adam og við erum Trygga inn fyrir Sæþór, ok? Það engin, við erum ekki að hlaupa eitt en eitt og svona, skiljið, við erum bara einhverjum leik. Við erum aldrei að losa boltan inn á 5 minnari sendur og hlaupa á hann, ok? Við ætlum að hlaupa núna. Við erum að hlaupa þegar sendur þær boltan á topnum, hlaupa skrýnið nú. Beint á hann, ok? Við ætlum að hlaupa stakkar, þar sem kemur stakkanum að körla, Tryggvi ætla að bjóða sig, við ætlum að hlaupa beint á hann. Haldið bara áfram, ok? Og lesum út úr því, ok? Já, Finnur fór yfir þetta fór hérna yfir þetta þegar minga völdin aðeins 32-29 sjá hvað kemur koma því keir á hann hérna Snorri Úff, hann var tæpur Þórir fer missi boltan frá sér og missi boltan á endanum Ísraelsmenn keyr upp Þetta að þristu kemur skrín Pick and roll og Tryggvi það að blokka þennan Og aftur! Læsilega gett hjá Tryggva Rápar vörn hjá honum Kristín Og það Kristín Já Tryggvi, þetta er samið að Þórir dauðafrýr Hann allan tíman í heiminum hérna Og þessi er Róni Læsilega gert hjá Þóri Þórbenda sinni Og hann skorar Komið með 7 stig Þó 8 stig
Og Blatt með það reyna að svara sig en Tryggvi tekur þetta frákast örglega 5-50 eftir af öðru leikluta sjá að kemur þarna góð hugsun hjá já Kristni reyna að koma boltanum á Tryggva það var bara að henda honum harra upp hér Yngvi hætti við skotið Tryggvi fær boltan aftur að missi boltan út af og Ísalsmenn keyrir upp hér 3-2 Brisker kemur boltanum að sjá Þetta Þórir sem brotlegur hann líkla. Já. Þórir kom með 8 stig. Þetta Róni. Þjórtan tólfi í frákostum Ísjálsmönnum við vil staðan er núna 35-31 Ægvið klöfið hérna vissi boltan en lossi við manninn kemur svo boltanum á Kristín og Þóri það vel leist hjá íslenska liðinu Tryggvi að nýta frábær sending og skotið ekki nóg gott heil tilurinn að Þóri Og þessi ekki ofan í Ísland vinnur boltan Snorri tekur þetta frákast Kemur Yngvi Missi boltan hana Svo hefur alveg gert Og hér Já, þú fær ekkert framhjá Tryggva kalli minn Hann blokkaði bara Og Snorri dauðafrýr Frábær play hana Já, íslenska liðinu Og þá eða leikli sem Ísraelsmenn taka En svo vondi heyra hvað Ísland hefur að segja, ekki? Nei, það öfugt, það sem taka leikli, já Það gott að ég vel að mér í Ísraelska tungumálinu Þókkoð þegar 3-2, tof, rastnú, lani Lifneze, kynsjók lapina spacing, אתם מבינים? עוד פעם, נכנסים לקו... אנחנו לא אספנו מספיק מהלכים שדיברנו עליהם. אוקיי? עכשיו, מרון קיבל את הכדור בשורט רול, יש לנו את זה, הם מקפצים כל הדרך הפינות. קצת שליטה, להעיף את הכדור, אקסטרה פס והמשכיות, אנחנו נגיע לזריקות שלנו הטובות. בריסקי חטף את שתי כדורים, מסר טוב, בריסקי רץ הפינות. אם אנחנו קצת חכמים בשליטה, שוב, שהסבן פוטר משחק, זה קצת קבלת החלטות אחרת. אבל הוא נותנים לנו דברים אחרים. בוא נשתמש בזה, נהיה קצת חכמים. אם אנחנו לא מגיעים לשתיים, שלוש שלשות פתוחות של הפינות, של הקלעים שלנו, אז לא שיחקנו מספיק חכם. מיכאל, אתה הולך על ארצי. הלחץ היה טוב, אה? יאו. אני אמר, אני כיסה אותו, את הלרן, ואוהל איזה לגמנה. Og ekki sáttu við svör leikmannina sendir Michael Abraham inn á til þess að redda málunum 37-31 Íslandi vinn Íslandsmenn ekki búin að nýta sóknina nógu vel hefur hengið fullt að tækifærum Tryggvi bara verið ógnir hann að loka hann inn tegnum Platt snökkur Við fá hús í skoti Vika er fyrir boltar hérna í boltinu út og þristur Lélegt skot og Það geigar Þórir tekur þetta frákast Halldór fá boltan aftur Keirir svo inn á körunni Sendur á Tryggva Tryggvi gerir eitthvað út af þessu Blakar á móni Já, nei, ekkur ekki Já Það er ekki leifa þetta skot en þessa körfu en hann fær villuna einhvern síður þriðja lítsvillan á Ísalsmenn Þórir Tryggvi
með boltan og Yngvi missi boltan hann að frábær vörn hann að já Michael Moore Brisker hann er að blaka boltanum og Yngvi náði ekki að halda boltanum inn á klára ekki eins og klára aftur inn á og hérna tekur Tryggvi þennan bolta Þórir tróða þessu bara nei villa á snjól unni villan á eða hvað jú, unni villan á snjól það 37-31 og það bónus skotrættu sem að vísalsmenn eru komnir í Já, klikkar hann platt, Amir platt, ekki vannu því Sjöldnað er Róni og skiptað er Benny kemur inn á Gil Aron Benny fyrir Tamir Platt og þeir tapa boltanum hérna Halldór Garðar Klaufi aftur tapar hann á boltanum misti boltan hann og vinnur hann aftur já, vel gert hjá honum þess upp ein skýt hann tapaði boltanum klaufalega hann tvisar í röð en náða að bjarga sig svo hann í setna skiptið Það var Snjólfur Kári, hætti villa Inni Það er bara viðvörun hér á bekkin Ísak Gerir hérna þessum rú upp í Fram í köllum Skulum við kalla það Hjörður Sýllar Eyjálfur Ásberg Skipti við Þóri Kristín það boltan hér Þetta út að Eyjólfur í skoti Geigar og Ísar sem keru upp þryggjastega munur hér eða þrjár mínútur eftir af fyrirleik og þetta er skemmt til að gera Daniel með erfitt skot Kári hirði þetta frákast í boltanum á Kristín Kristín Sækir á Tryggva, sjá þetta, þetta er vel gert hjá Tryggva og Kristi. Læs hárnákvæm sending hjá Kristni Pálssoni. Og Tryggvi skorar. Ú, hér svarar Daniel Kópetberg. Tryggva skorar sín fyrsta stig í þessu leik. Kópet 2. Eyjólfur. Æ, tapa boltanum hér. Klaufalega gert Ísraelsmenn keiru fín vörn þarna hjá Halldóri Bóttir út á Benny keiru Þessi Róni Michael Abraham og hér tapa boltanum hérna hvað að gerast Íslendingarnir að henda boltanum hérna frá sér trekk í trekk hvað til að tupu boltanum en þá og þá eftir Daniel Það er vel gert já Eyjólfi Úff, aftur tappaðir boltanum þeir stela boltanum hér trekk í trekk af Íslendingunum og eru komnir yfir þenni einu hálmyndir eftir og þá er Finni nóg bóðið og tekur leikli klaufalega gert hér á Íslandi Breki fyrir Tryggva Kóru skotin fyrir Dóra Æi, þegar við gerum ein mistök þá verðum við að passa að við fyrir ekki yfir til þessu Ok Við erum að halda fram að spila, halda fram að hlaupa hlutina Ok Við fara beint inn í hérna Þannig að við drefum á kantinn, losum hún á brega, hlaupum við ef hún og splittar, sá
Sá sem kemur af skrínu, þannig að breki mig hérna. Ok, maðurinn hleypur yfirstu skrínu fram. Ok, eitt fyrir niður, hinn eftir að hlaupa og breka. Breki eftir að feika handa sem fara sjálfur. Ok, hvað er? Já, og Breki búinn að fá og traustið þarna. Og taka skarið núna. Kári fær boltan. Eins og sjálfur. Þórir aftur á breka, breki á Kristinn. Sjö. Lendi í vandræðum hérna. Verður að skjóta og hann gerir það Kristinn. Það geigar. Og lokastig er Ísraelsmanna. 60 sekundur eftir. Þeir eru illa á hvern. Breka. Ísraelsmenn búin að stela boltanum 13 sinnum og móti 9 sinnum held ég já, móti 9 tökum boltum 42-39 hér þegar 55 sekundur eftir af fyrirháleik sækja hérna framala á yllíkana Þórir kemur boltanum á Kristinn Kári Þetta frábæran fyrir fyrsta leikluta Þetta lítið fyrir svara Hér kemur hann bara með þrist Nei, hann kegar Jájá, villa á Íslandsmennina Það Mikael Abraham Moskovits sem að brýtur að sér Það Sæþór sem að Sættar Elmar Kristjánsson sem fer á vítalínuna. Æ, það ekki komin um honi. Líka í tvösti hér með að koma þessu bolti honi. Gerum það ekki. Það koma í sérsmennu 30 sekundur. Boltinn út, tristur, þannig stuttur þessi og það er einhvern veginn frákastur með þessi minnsti maður á öllunum hann að Benny Skot gengur ekki upp Ísland það tækir verður þess að minga munn hér síðasta sóknina 15 sekundur eftir Þóri býður bara að læta klukkuna líða tekur svo Skot gengur ekki upp búið og staðan í hálfleik 39-42 Ísraelsmönnum í vil að spera að slíkanir töpuð þessu fyrstu niður fórskotið hendu boltana frá sér hérna trekki í fjóralegluta og það eitthvað sem þeir verða að passa betur upp á en við ætlum að taka okkur stutli og koma svo með setni hálfleikinn vonbráðar farið ekki langt
Setni hálfleikur að fara að hefjast hér í leik Ísraels og Íslands. Staðan eins og þið sjáið 39-42 Ísrael í vil. Setni fyrir hálfleikurinn, við skoðum að þið statið framlag á Ísland með 44 í framlag á móti 56 á Ísrael. Ísraelsmönnum tók að saman að tók í grinni saman hérna skotin í fyrir áleik frábært reistur að Íslandsmönnum náðu 80 skotum að körfu á móti 76 Íslands tryggjastu skotin mjög betri hjá Íslandi 5-16 það 31% á móti einu af 8 tilurum hjá Ísrael en þarna var voru þeir að setja annan þristin sinni í leiknum hér Kári með frábæra fléttu og minga muninn 41-45 Kári með 14 stig og það er að magnaður í sem leik 12 framlag stig fyrir Ísland Þórir þarna rétt og eftir með 11 í framlag það var að Kári hér hvað sjáu þið blessa blokk Ílíku leikmaður Tryggvi Hamra þetta í spjaldið og þeir tapa boltanum hérna flautan og trubla og þeir leggja boltanum honi töpuðu boltanum hérna Ísland tapaði boltanum 13 sinnum í fyrirháleik Ísraelsmennir stálu boltanum og þaðan komum við 4-5 tapaði boltanum bara á sama momentinu sko. Hérna tapaði boltanum frákastið sig á Ísraelsmennir ná Þórinn að ekki koma þessu boltanum honi 60 munur platt sem boltan hefði út Tristur að gegar Norri tilka frákastið Kristinn kerir hér upp 1-1 Ætti við jú fer hérna og leggur hann honi vel gert hjá Kristni Vinkamunin í 4 stig við verða svara hér Ísraelsmönnum byrjun í að þeim dæfnest með skot geigar um að gera að leifa þeim að skjóta hann frutan en þetta er nýtingin sem er alltaf sína komið með 10-2 í þristum Snorri finnur Kristín á Þóri Þóri í þristin að geigar Snorri í barnum hann klifur hann upp á baki á Netanel en það er ekki að Snorri boltan Snorri hér á móti Platt finnir hérna skot geigar Júvel Súsmann náðu ekki að koma boltan honi Tristarnir ekki að detta hjá Ísraelsmönnum sem betur fer Kári ætti við Tristir hérna leitar að Tryggvi á Þóri, Þóri 7 sekundum, Þóri leggur núni og Karvakóð og vítaskot vel gert hjá Þóri hana Þóri að skora hans í 10. stig í þessu leik þannig að Kári búin að vera flottir sóknarlega glemdur nú að eins og sé frákastunum í fyrirháleik hana vel gert, hana er frákastinu hann Þóri Þá eru Ísraelsmenn aðeins betri hér tapaði boltanum aftur í frákostum 17-22 í fyrirháleik Ísraelsmennum í vil það eru kannski vítin sem eru í skotanum svona sem er að sker úr Ísraelsmenn búin að bóða 13 sinnum á ítalínuna 14 sinnum á ítalínuna 13 ofan í hér eru vill að það eru ekki sáttur hérna Netanel með þetta brot hjá Snorra en hann fær 2 vítaskot það er að sætta sig við það 47-45 Ísraelsmönnum í vil getur ming aukamunni í 4 stig en geir hér á fyrsta vítinu fyrra vítinu þannig að þessi villa bara mjög góð, já, Snorra
Það er sem áður komið með tvær villur. Og þessi af líka frábær villa hjá Snorra. Það bara ekkert annað. Þetta að túlka það öðru sig. Nóra Kári. Jónatan Raborvits. Með barna frábær vörn hann eða Ísrael og Íslendingarnir tapa boltanum. Það var platt. Fín vörn hjá Kára. Og Tryggvi lokar hann en nei, frábærlega gert hjá Ísraelsmönnum, hérna Daniel Kóperberg með flott skot yfir blokkina hjá Tryggva og beint ofan í einkumuninn í fjögur stig. Það var Kári, Kári með vel gert, gott skot. Spjaldið ofan í, 16 stig hjá Guða. Já, já, vel gert hjá Platt, frábærlega gert hjá honum. Tók Þóri þarna og hún er illa með hann. Já, þeir eru farin að keiga á vítonu, þeir voru með þessi fyrirháleik 93% nýtingu. En erum nú að klúra þremur vítum. Fjórða vítið sem fer forgörðum. Ég geta villingar í jafnaleikinn, tveimur stigum undir. Kári, þetta getur það villu, já, já. Það var Jónatan Raborovic sem færi villuna og hann honum er skipt út af með þetta samme og Súpen Músi kemur inn á ásæðant Mikael Abram Moskovic. Það var Kristín eða sendingu á Snorra. Tryggvi byrjum boltan, fær hann hér, leitar að samerja. Þórir í þristin, geigar Snorri í baráttunni, en Ísraelsmenn vinna boltan, vel gert hjá þeim. 5 mínútur eftir af þriðja leikhluta og David Platt með opið þrist og að geigar fer af Snorra, nei, af Tryggva út af. Breki kemur inn á, út að kemur Breki er með þrjár villur, hann var að passa sig. Snjólfur kemur inn á líka, hann með tvær. Snorri og Tryggvi kom út af. Já, já, villa og tækni villa á Ísaksmennina. Ísak að láta finna fyrir sér. Hann lætur þá komast ekki upp neitt múður hér. Ísak orðið þreyttur á okkur móði frá Ísaksmönnum og Kári fer á vítapunktinn að víta línuna til þess að leggja núni eins og hann er gjarn á í þessu leik. Þeir búin að vera það 17 stig hjá drengnum. Þannig að vera frábær hér í kvöld. Það var Breki Snjólfur. Nei, þessi Þórið sig allir Breki. Breki skref á sem hóri rétt. Ísraelsmenn Kóan kemur hérna í skrín. Blatt
þreistur að geigar hann missi boltan en þið kemur klófið á sjálfum sér Þórir keirir upp kemur boltan á Kára Já, þetta var komist frábærlega gert sjáði þetta vel gert hjá Breka fær villuna fyrir brotlegur það Daniel, nei, það Cohen Ómer Cohen sem brotlegur og Íslandi komið í bónus en þetta alltaf í skoti allan tíman Kristín kemur út af Breki á vítalínuna Breki með þrjú stig í þessum leik eitt hrist getur jafna leikinn hérna Ó, gerir það ekki Og þetta skot líka ekki nógu gott Snjólfur Snjólfur hér Alltaf líklegur til að fá villu og færa hana já það svo mikið að höndum hana það svo mikið að famlugum hana Snjólfur kom með þrjárvillur það var að Jónatan sjáum Snjólfur hana vel gert hann Svarar fyrir þessa villu þarna stelur boltanum, boltin í hotnið að Kára opið en gengur ekki og Snjólfur getur hann að boltan fara bara og það var rétt ákvörðun Íslanda á boltan Takk fyrir Íslandin þess að komast yfir hér þess að svo 3.42 eftir af þriða leikluta Breki kerur að hvernig býtur nú við Hér Ben Mosé sem brotlegur á Snjólf Brotlegur Snjólf og hann fer á vítalínuna Bæði lið Já, Ísjálsmennin allan komnir í Brota vel af sér hérna og Íslandingar ekki ná að nýta sér þetta nógu vel hér Vítaskotin Halldór Garðar að gera sér klara að koma inn á Snjólfur Það að koma þessum honni og jafnar leikinn og Snjólfur Þessi Kári kemur út af sig Halldór Garðar kemur inn á 49-49 Ekki með tristur Yngvi var alveg í andlitinu á honum en Súben Mosja setur þennan glæsilega onni og stelur svo boltanum hérna frábær hjá honum og leggur hann onni glæsilega kafli honum og þá Finnur búin að fá nú Ísæðs með fagna þessu ægilega 54-49 Finnur við vantarlega eitthvað við þessu að segja eitthvað momentin yngvi Það gott kontest á þess að þykist þetta, það er bara erfið sko, þannig að hlaupa bara aðeins meira lífinu, ok? Það komast við inn í fín bara til ykkur, núna nú mómið það sem aðeins smá gekk á móti, ok? Stoppum við þetta og nú bara hlöfum við okkur frá nýtt, ok? Ég er fann að syngja upp sem þetta, ok? Það sem að við færum hann yfir, trippum hátt upp, setjum við skrínu, ok? Ef við höfum, við skulum körla bara stefta því, losum á hann og ég fá center action núna, ok? Verðist þú duglir að lesa aðeins betur hvað er að gerast hérna, ok? Það sem vil gerast núna að maður sem setur skrínið áður hún fer og setur og vill ég bara flassa beint að körunni, ok? Ef það ekki hann, þá gefum hinn bara ferðin í handoffi og við spilum tveggja mjög lengi á toppnum, ok? Garri, hei, stoppar hann, koma! Swing Ha, já, swing í center Já, Finnur aðeins að róa með niður hérna Smá, það var smá hérna
Mitt hárrétt hjá honum að taka þetta leiklega að þessum mómenti Íslandsmenn skoru þarna 5 stig í röð og það að gera aðeins að stilla saman strengina Breki Yngvi keirir á korunni og frábælega gert spjaldið ofan í já, Yngva líka munni í 3 stig Var það títnefndur Þórir Hann lítur að fá villu Ísjöfnir eiga engasti bara já Þórir slóa hann brúti af Já Ben Mosi hérna átti þetta skot Það kom að vera átti góðar í spöðna í rétt fyrir leiklið Kristín kemur inn á Þórir út af en nú Mosi með 3 villur og tekin út af Minnum var leikinn á morgun Ísland-Finnland Finnarnir með gríðala sterklið virkilega sterkasti liði í þessum móti þó svo að þeir séu í B-reili stuttu úr A-reilinum í fyrra Það með frábært lið Hér Ísak að dæma á Ísaksmennina Kristín Yngvi Breki fær boltan Halldór Garðar Smígur í gegn hann það nær ekki koma boltan á vonið Sjáði Breka Boltin út af Þjálfari Ísraela vilja fá skref þarna Þó var hann ekki saman því Þó var að Breki hætti við skotið, keirir að korfinni Spjaldið á uppinn hana Og er fljótir að loka á hana En nefnir að koma boltanum í leik áfram Blatja á því Snjólf Yttur við Villa dæmt á Snjólf og hann tekur hérna beint honi frá miðju Snjólfur með 4 villur Þá Rói Netsía að koma inn á gera sig að gera sig klára allan eða allan þess ekki skipta við Hér Blatt að skora Blatt kom með 11 stig næstur eftir Kopparberg sem með 14 stig og Blatt að koma út af ásamt Ómar Cohen 51-55 Ísrael í vil hér þegar 1:40 eftir af 3. leikhluta Yngvi Kristín fyrir skotið, þristur gengur ekki, Breki í barðunni og Ísraelsmenn spila vel úr þessu, takk frákastið koma svo upp hér Rafanovic hér Sapir með þrist gengur ekki, Kristín tekur frákastið kemur boltanum á Snjólf, Snjólfur ætti við að kera þarna en heldur áfram og reynir að koma hann upp barðun boltan Það honum ekki Hér mikil barðum boltan Boltin laus Og Yngvi stelur boltanum Fær villur núna á Sapir Og þá það Víti Tvö víti Tryggvi og Breki skipta Eyjólfur Kári Að gera sig klára Halldór og Snjólfur að koma út af Yngvi
skorar Yngvi Þór Guðmundsson skorar fimmta stigi sitt í þessu leik sjötta beint ofan í minga munin í tvö stig þegar innan við mínútur eftir að þriðja leikluta við að spila vörn áfram lítið skora hér í þessum leikluta það gengur ekki Eyjólfur með frábært frákast þetta Yngvi Eyjólfur tapa boltan á hann Yngvi nú ákveðin Ben Ný það að koma boltan á honi vel gert í honum einhver munin í fjögur stig það 22 sekundur eftir það nánast skoklukkan eftir sekundur brot þarna á undan þessi tveimur sekundur brotum sjáði Kára Kári leggur núni frábælega gert í honum þrjá sekundur Það Benny skoti, nær skoti og hérna var í nær en það gegaði 57 55 hér eftir þriðja leikluta 15 stig munur hér að segja í þessum leikluta vinnur þennan regluta samt sem áður voru þremur stuðum undir í hálfleik 42-39 staða núna 57-55 stigaskorið hjá Íslandi Kári Jónsson búin að vera frábær með 19 stig Þórir gefur það næst með 10 Yngvi með 6 Kristín með 5 stig svo er það Halldókarar 3 og svolítið breyka og svo er það Sæþór og Tryggvi með 2 stig Snjólfur með 1 hjá Ísraelsmönnum er það Daniel Kópurberg með 14 stig Östurblað blatt með 11 framlast í inni eru ekki góð hjá Íslandi Hér koma Íslandsmenn Allt opið Sapir Leggur þennan honi allt og auðvelt Allt og auðvelt og auka munin í fjögur stig Og það fjóru leikluti Þetta leikluti sem að Ísland Spilar yfirleitt mjög vel Gerið frábæra hluti Móti Svíjónum í gær Munir hann 23-8 Yngvi reynir skot Erfitt skot Rokkastið Íslandsmanna Stóðsendingarna 28 múti 33 í þrjá leikluta Ú, frábærlega gert hjá Blatt Ára Kári Tryggvi aðeins með tvö stig hér í dag Þórir Ú, býttur nú við, já Þeir villa á leikmann nr. 18 Tom Allan Sapir Og þessi sem dýk á Snorri Keirir upp hérna og Karvan næstu því hérna, góður Það reyndi þó þarna En óhefinn að hann fór ekki á hann í Tryggast ennýtingin 16% hjá Íslandsmönnum Móti 25% hjá Íslandingunum
Þannig að það er nú mjög svipað nema þá vítanýtingin. Hún hefur verið góð hjá Ísraelsmönnum með 70% á móti 57. Og ekki var Snorri eitt að laga hana gríðarlega mikið þannig að Kópelberg, platt frábært kerfi hérna alljúp og Daniel Kópelberg klárar þetta með stæl Þóri lendir í vandræðum Kári villa á platt fyrsta villans 56 63 Ná að leikli sem að Íslendingarnir sem taka þetta Ég vil fá hérna Ég þarf að koma boltanum sem þetta inn á tryggvaranu Þannig hlaupur svolítið þegar við förum með boltanskjöminn Hreyfum boltanum og komum inn á hann, ok? Sáum hvort þér náum við á stöðu, sérstaklega þeir eru að skipta Þannig að hefur ekki boltan inn einhvers staðar? Jú, já, aftur Ok Ég vil að við fáum hann inn í Svo sem fær hann, bara tekur strikið í gegn, ok? Fáum boltan á kantinn, í hotnið, Tryggvi kemur að setja það, hann rúlar og við ætlum að finna hann bara. Ok? Við finnum hann neyri, maður sem gefur á hann, lyftir upp og tattur strikið, svo fáum við okkar aksjón hérna, ok? Eitt köllar og leitum á hann hérna, Tryggvi, það fyrsta lukkið, svo kemur hann. Ef þú grípur hann djúft, þá vil ég bara fara að skora, ok? Þannig að þegar við komum að honum, við erum á nr. 1, 2, 3 að leita að bolt sinni, við erum að leita honum. Ég fá bolt. Æ, koma. Já, þarna skýr skilaboð frá Finn. Þeir fara að leita meira, koma boltanum inn á Tryggva. Og fara svo boltaskrinin líka. Sækið þau. Sjá hvernig þetta þróast hjá þeim. Halldór Halldór á inn á Tryggva Nákvæmlega það sem við varum að tala um Já, vel gert hjá Tryggva þetta Misti boltan en náði að koma honum á stað aftur og beint ofan í Benny Boltin laus Og Þórir, nei, þeir vinna boltan áfram Ísraelsmennir, platt Já, dæmdu illa á Halldór hana Sýndist nú Nú lítið á þetta, en já Nú það Penny Fínni, frábær barða henni á Snorra Vinnuboltan og Tryggvi skutla sér svo eftir honum Það ekki lítil smíði hann Tryggvi hann að henda sér niður Hálfan daginn að fara niður í gólfið Þá þetta nú bara villa þetta brotið á honum þegar hann var að senda hann Tryggvi Það var að Kristín Snorri kemur út af 58-63 Benny kemur út af Gil Aron Benny Það var að Þórir Keirir að körfunni Rápanlega gert hjá Þóri 12. stigi hans Í þessu leik Minka munni 3 stig 7 mínútur eftir Halldór brotlegur hérna Það var ódýrt Önnur liðsvillan á Ísland hér í fjórleikluta Ná er það leiki sem að Ísraelsmenn taka Nú heyra hvað þjálfarinn er á Ísraelsmennum höfðu að segja Fabrice Tao Le Haldon איפה הכדור? מאיפה הכדור? מפה? מייקל
מייקל לוקח את הכדור, אנחנו משחקים את האחד עם זוסמן בסטרונג סייד ותמיר בוויק סייד. יש? אנחנו משחקים את האחד, אנטרי. עושים את התנועה, יש? עושים את התנועה. קופרברג, אתה פה. ארצי, אני רוצה שאתה תקבל את הכדור. הולכים לתמיר. הולכים תמיר אנדו. ארצי, אתה מפנה ומוכן לפתוח, יש? אנחנו מגיעים למצב, כמו האחד הרגיל, שאנחנו הולכים ל-I pick and roll. קופרברג, אתה עושה פייק, כאילו פיק אנד רול, והולך לחסום את את בריסקר. ואז, פה חצי דרך, תהיה חכם, אם אין, אתה חותך. לא, זוסמן, זוסמן פה. אתה יכול לחתוך. Og leikur ára nýju Platt missaðir boltað Kári með stólin bolta Keirir hér upp og leggur honi frábæla gert hjá honum Kári Jónsson með 21 stig hér í kvöld og reynt út sagt frábær Ísan Blatt með þrist og það airball Takk fyrir Loftbolti á góður íslensku og við þökkum hún að kjalla fyrir það Það var að Þóri hann kerir upp hérna að sjá þetta, þetta er auðvelt og Íslandi komið yfir 64-63 Æsilu kafli hér hjá Íslandi Og sjáði Kára, hann stelur þessu Frábælega gert Og alla leið Og Karfa góð Frábæl spil hérna hjá Íslandska landsliðinu 60 röð hér Og þeir komið þremur stígum yfir Stórkostlega framastaði hérna Eftir þetta leikli hjá Íslandsmönnum og aftur stuttubolti, Kári tekur upp bolta, missir hann en heldur hann hann að kemur hann á trygg, á tryggvi með smjör heldur hann að en þeir hvetja menn áfram hérna frábarkabli hjá íslenska liðinu og það eru fjöldaskiptingar hjá Ísrael einskipting hjá Íslandi Tryggvi kemur út af, breyki inn á Tryggista munur hér 5.40 eftir Sjá hvernig Ísæðs menn frábær reyfing Ó, þetta hefur verið fallegar En það gekk ekki Já, Daniel Kúpenberg Með frábæra fyttu þarna Og fær tvö skot Kári kemur út af með teksinu aðra villuna þriðja lýsullan hjá Íslandi þriðja lýsullan hjá Ísrael líka komið með þrjá lýsullur Priskar kemur út af og Netanel Artís Artsi kemur inn á Daniel Kópelberg með 16 stig stigastur Ísraelsmanna með gullfallegt skot beint ofan í það klikkar hér setna og sjáðu Þóri hann tekur þetta frákast sama segir Halldór og Þóri aftur kemur bóttan við múti í kotnið og hann stuttur sjáðu breka kemur að hárri þetta augnabliki og tekur boltan og fær villuna fjórða liðsvillan á Ísraelsmenn Rúína kemur henni ná það var Daniel Kópelberg með sína fjórðu villu þeirra besti maður mætti nú eiginlega að segja gríðarlega sterkur breki á Kristín Reynir að komast þarna framjá, tekur skotið, erfitt skot Já, aldrei séns
Og þegar hann ekki hérna á íslensku vörðinni, Breki. Og þetta hvað? Fjögur brotlegur. Netanel Artsífi brotlegur og fæði sína þriðu villu. Og Íslendingarnir komnir í bónus. Hver að fara? Kristín Pálsson. Fer á vítalínuna. Allaðan hann á hann í 67-64 og hann kemur út af að tryggvi inn á Ítendiríkin ekki alveg nógu góð hér hjá Íslandi í kvöld Þá var það Útman í Kulmosa Frábær vörn þetta hjá íslenska liðinu Breki og Yngvi Gríðalega öflugir en hér opnast allt og boltinn ofan í Jóel Súsmann með þessi stig. Hans fyrstu stig ekki. Já, Breka með allt opið en Geigar. Þá var að spilt ofan í tvö stig. Og Ísælsmenn komnir yfir 68-67 þegar fjóra mínútur eftir fljótt að breytast hér mínútur síðan var Ísland þremur stigum yfir Halldór Yngvi með þrist og beint ofan í Ræsilega gert hjá Yngva 70-68 Það var að villa á Halldór Já, já, þetta er hárrétt Kári og Kristín gerir sig klára að koma inn á. Það verður gríðarlega spennandi hér lokamínunnar. Fram á síðustu sekundu. Alveg svo gær. Kári, þeir tryggu ekki langt frá því að ná þessu bolta. Jónatan, númer 14. Keirir að körunni. Ó, þetta erum að tala saman. Tryggvi blokkar þetta og boltin upp á við villa á boltin fyrir upp á ringin en það bara alltaf leið tvö skot þetta var Tryggvi sem brotlegur Þetta beint hún í, vel gert Írón Ben Rúína Þriðja stíði hans í leiknum Og hann er bæði ofan í Jafna leikinn, 70-70 Það gera Íslendinga hérna Kári Breki Aftur á Kára, Kári keirir hérna alla leið Og fær villuna á Kára góð Já, já, glæsilega gert mjög oft opið þetta með hann og Þórir ætla örfendir og keira upp á korfinu þetta með ótrúlega öflýðir og skora ansi mörg stig svona í kvöld fá þetta þriggjast eða svo já já 20-60 hjá Kára í þessum leik þrjár mínútur eftir Já, smá stemning í stúkunni, en sjáuði kalli. Hann Súsmann jafnar það og slekkur í áhörðum hér sem voru byrjar að kalla Ísland, Ísland. Jafnar leikinn, 73-73. Og þá var það Yngvi. Kemur bollanum hér á Kára. Kristín. Tryggvi. Það tvær. Yngvi með skotið. Og Geigar Það sekundur eftir þannig að þegar hann átti skotið Ísraelsmenn geta komist þér yfir Þetta
Svo voru á tennis, pingpong, hérna, eitthvað, þetta alltaf breytist. Hverri mínútur, hverri sekundinni, nú voru Íslandsmenn komnir yfir tveimur stigum. Áðan var svaraði Yngvi þessum með þrist. Hvað gerir Ísland núna? Kári, Kári. Það tapa boltanum hana, tryggir náðu ekki að halda boltanum. Íslandsmenn kera eru upp, Jósef, allt opið. Og þeir skora. Þá leikli sem að Ísland tekur. Fjarastemunir Íslandsmenna. Og 1.58 eftir. Sjá hvað finnur. Þeir eru að segja þetta. Eða rískjum að skipta úr rískjum núna. Ok, þannig að það kemur. Hvað sérðu? Skipta senni. Reynum að senda niður. Ef við sendum niður, þá skiptum við sömuleiðis. Ok, þannig að þegar maðurinn veiðar að tryggva, þá það bara skipting. Bakvörðurinn kemur sér undir, ok, og heldur stöðu, tildur og stöðu fyrir aftan, ok? Við erum ætlum að fossa gaurinn til að koma á tryggva og skora yfir hann, ok? Garrið? Nei, förum í hóns fjóra aftur. Það sem að Kári ætlar að gefa á Kitta. Náðu í boltan aftur. Tryggvi setur það, ok? Nú veit ég bara að Tryggvi dæfi inn hart, ok? Kitti, opnaðu út, ok? Þú hefur það ekki, þá drippaðu hart á manninum og reytum að baktur hérna, ok? Tryggvi, þú ert undir körunni, þú ert að gera það stóra allan tíman, ok? Já, Tryggvi að gera þessi stóran. Og nú ekki hafa mikið fyrir því. Það ekki þegar ég stend liðin á honum, en skulum sjá hvað getur gerst í stóran hann inn í tegnum. Eitthvað stærri heldur hann er. Nú á bara á hana. Brunni inn í tegin, fá boltan á fær boltan og ekki alveg tilbúin hann. En er eiga boltan. Leita af boltan hann í sekundubrota þá hendi Kára á hann. Og það Tryggvi. Úff, það eru sending á Þóri. Þeir eru fæltin að loka hér vel vinstra megin á þessa tvo. Yngvi með þrist en erfitt skot þarna. Og Ísjálfsmennir með góð tök hér á leiknum, verðum að góri vörð hér Ísland. Vinna boltan á svona runni eins og áðan, skurðið 60 í röð. Þetta var ágætið skot en betur vera aðeins og stutt. Það var að Kári, Kristín, Ísland á þennan. Það eru út að Platt kemur inn á. Platt með 13 stig í þessu leiku. Mjög sterkur leikmaður. Róða Kári. Yngvi í þristin, hann verður að skora. Nei, það gengur ekki. Og dæmd villa á hvern. Þetta er villa á Ísæðsmenn. Mýrón Ben Mrúina, brotlegur hann í barðinu Tryggva og Tryggvi fær tvö skot. Innan við mínútu eftir, fjarastæða munur Tryggvi verður að setja bæði honum. Ekkert kjæftaði. Og það þurrka er svita og það getur Tryggvi munda boltan. Já, vel gert hjá Tryggva þarna. Skorar úr fyrra vítinu. Og fá setna víti líka bara á henni. Nei, það gegar. Það var aldrei á leiðin honni. Þurfum við stopp hér
Nei, ekki láta Ísland menn að skora hér og þess að sók Fín vörð þarna, frábær vörð Ítta nú við, Daniel með skotið Þetta rosalega flott skoti á drengnum Beint ofan í 5 stiga munu 30 sekundur eftir Það verður erfitt og hér tapaði boltanum Ísraels menn að sigla þessu heim og Yngvi brýtur á sér og skiptaði Ísraels menn Íslendingar náðu mest sjö stiga forystu í þessum leik Það hafa Íslandsmenn líka gert Eru núna með 6 stig Kjöpast komist í 7 stig 7 stiga munur 23 sekundur eftir Þessi leikur tapaður En það kannski Það ekki úrslitin sem að skipta öllu í þessu voli Í svona móti En það skýrir sér bara í þetta mót Við erum að fara í Lokatal, lokastöðar 81-74 Ísraelsmönnum í Vil Kári Jónsson frábæri svo leik með 26 stig Þórir líka með góðan leik 14 stig Já, Ísraelsmönnum var það platt með Já, Koppenberg, Daniel Koppenberg með 19 stig Það þeirra besti maður ásand Tamir Platt sem var með 15 stig En næsti leikur svo annarkvöld í beinni útsendingu hjá okkur Við verðum með báðarleikina fyrir leikurinn klukkan 5 Það sem að Ísrael og Svíþjóð mætast Svo klukkan 8 þá mætast Ísland og Finnland Klukkan 8 og í beinni útsendingu hér á Sport TV Það verður hörkuleikur Finnandi með mjög gott lið og strákanir þurfa að hafa sér alla við til þess að ná góðum úrslutum þar en ég heiti Freyr Brynjarsson og ég þakka kjærlega fyrir árið við sjáumst heyrumst annað kvöld fyrir þess að